Ahora este remedio para la tos es muy fácil porque coges un nabo y le haces un huequito en medio y ahí vas a poner un poco de miel y lo vas a dejar ahí por 12 horas y luego ya está listo y lo puedes volver a reusar. So now, Zoe Zoe le va a poner ahí la miel. Ahora hemos puesto la tapa encima del donde tenemos el nabo y lo vamos a dejar ahí por 12 horas. Gracias.